Жеке адам әлсіз, қоғамға қосылса үлкен күш. Адамның қоғамнан тыс болуы ақылға сыймайды. Өзіңе ұнамайтынды өзгеге істеме. Жеке адамның мінез құлқы өмір сүрген ортасының және тұрмыс тауқыметінің ықпалымен қалыптасады. Дүниеде ешбір халықтың басқа халықтардан артық болып жаралмағанына мен кәміл сенемін. Қоғамда мінез құлықсыз адамнан қатерлі еш нәрсе жоқ. Халықтың пікірі қалтқысыз пікір. Қоғамда өмір сүре отырып, қоғамнан тыс бола алмайсың. Кімде-кім басқалардың бақытын ойлап, өз ғұмырын сарп етсе, оның жаны сұлулана түсіп, жұлдызы жанады. Адам баласын заман өсіреді. Кімде-кім жаман болса, оның өзінің замандастарының бәрі виноват. Ақиқат қаншама алға жетелегенімен, тұман басқан дәуірде адаспай тұра алмайды екенсің.